Prezidente Repúblika la preokupa ho indivíduu balu ne'ebé kritika desizaun nomeia Juís Afonso Carmona ba Prezidente Tribunál Rekursu. Prezidente Repúblika José Ramos Horta tersa ne'e fó pose ba Prezidente Tribunál Rekursu foun, Afonso Carmona, hodi troka Prezidente sesante Deolindo dos Santos, maibé nomeasaun ne'e hetan krítika maka'as husi ema balun, tanba konsidera la iha kapasidade atu lidera Tribunál Rekursu. Maibé Prezidente Repúblika José Ramos Horta la preokupa ho krítika hirak ne'e, tanba nomeasaun ne'e bazeia ba konsiénsia indivíduu no Konstituisaun RDTL. Ramos Horta mós konsidera ema sira ne'ebé kritika desizaun ne'e, tanba la hili ema husi partidu ne'ebé sira pertense ba. Ema balun ke sira hakarak kontrola, tanba ne'e hanesan be sira-nia kultura polítika, kultura ideolójika, desde 75. Lakon eleisaun prezidensiál, lakon parlamentár, hakarak domina nafatin iha setór judisiál. Ha'u la iha partidu. Ha'u tuir lei, konsiénsia ha'u-nian, ha'u tuir lei, Konstituisaun, i ha'u-nia fiar ba Estadu ida-ne'e tenke hamate tiha partidarizasaun iha setór judisiáriu. Haree ne'ebá, sé mak iha ne'ebá? Elementus partidu nian. Entaun, maka públiku ida-ne'e, be públiku ida-ne'e, ne'e públiku na'in-rua, na'in-tolu ne'e, maka la kontente. Maibé ha'u sei fó resposta, ha'u hein hela, iha tempu própriu sei halo resposta kompletu. Nomeasaun Xefe Estadu nian ba Afonso Carmona ne'e bazeia ba Dekretu Prezidénsia númeru 35/2025, fulan Abríl tinan 2025, ne'ebé publika iha Jornál Repúblika iha loron 29 fulan Abríl. Antes ne'e Afonso Carmona asume ona knaar hanesan Juís Administradór Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Baucau no mós Dili. Ekipa kobertura, GMN.